Naam, wandzani ikao ngamridungao harumwa le daho lahanyu la CDN, Comores Dunia News, wadjau ye CCM, Comores Media, LBTV, nyiko nyuridunga harumwa Elite FM, nyurishiya harumwa ze sauti zahe Radio Jabal. Usiku wa leo, leo mfumontsi tarehi 11 mwezi wa mars, mwaha 2023, takriban zile za saa fukare saa 8 ya pvunguza, ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Duniani, harumwa ye Mbude. Ridja harumwa ye hadisi, nde hadisi ya ukana ye mna mwanamshe wa maha 17, ikao hende na uroho ho dahoni, takriban leo ngaridjuwa za ntsu ya nne, na ntsu tsanu, ikao ngadjaka uoneha, ze media zifanya ze hazi zahao, ha utangaza ili ye mna mwanamshe woyi yashinde yadjulwa hatima. Rika rindjia rizamba, rionesa kaya ngaridjo ziparisa no wenyizo, holiho nde zidjiriyo baanda ezipvirao, harumwa ye hadisi yinu tsi paka ndo ziredjeza wenge yaridunga harumwa ye video raifanya juzi ye masihu, hasa harambua opvahanu rika ridjika utsirenge miadi ukana, ngamdjo djitekeleza harumwa omdji mtukufu wa Duniani harumwa Mbude, ili nende naparise omnofu wa hadisi zinu, baanda ze famiyi zaripara kao ye mwanamshe kao takriban maha 17 yakaya tawa ho dahoni, yatsuko oneha, haparisiwa hadjulwa hatima, yapvo nge riono aula, ridje, ritunde ze habari zinu, baanda haka hatawa, hatawa ha namnadje, e ola wandru mbani, ndo wamrenga, ye ba, ndrongo hindri ndjakadjiri ya swafi. Yapvo nge madjanazi udjipvona zini ngamdjo niswamihi, baada kasika mleshe ika wadjibu, nionese maswada yahe video yahatru yinu. Ngami namna mdzima mengoni ne ze famiyi, no wende mzuki wahe direct, ngaridjo mnika ze micro, handani, alaulie, o wakazi wamdungao, o no wadjoko mdunga. Mwanamshe wangu, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Handani tsidjwandza nidjuwe, ngamhadisi dami na ndopvi le dzina kwezi? Mi na Fanti Wali Saidi Duniani ya Mbude. Mi nde zuki wahe na motro yakaya tawa déjà leo ntsu ya nne. Sha alhamdulillahi, rishinde rimparisa usiku wa djana. Marahaba mendji, yapvo nge miadi djadene, mana tsika tsirenge miadi damna wa Komoro kana ye hadisi inu, ngamdjo ridi niredjeyi ili ridje ritsahe omnofu wa ye hadisi. Tsa zinu zende, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu hafanya izo kao yo ufanya ze ndjema, tsa zinu zidja ili inu, yapvo nge ritsoko tsaha ridjuwe ze habari zinu, e zinu zika zila handa hupvi, baada haredjeyi, handani handani, ye swiha, ça va kapvatsi zadjiri ndziro usoni mwaye na mwanamshe wanyu woyi. Amfikiri bese kapvatsi zadjiri ndziro hakuu, mana mimi ndjashinda nabakisha iho ntahale. Tsiruha rangu ndo potasi, tsantsi mna mwana mtiti, bese ngamumwonao. Tsinde Moroni, tsinde tsizungula Moroni, mdji wa Moroni kamili. Tsinde hanta Madjadju, tsekeza, tsionesa wandru mafoto yahahe, après ngapvo wandru wanambia ukana wamwono garini. Ndene mna mwanamshe wo mdzima uwo. Halafu, tsionesiwa dalili yokana nge garini pvanu fulani, namna fulani, na mndru fulani nde ambaliye. Tsinde hanta nyuma dzaha ya Bambao, tsinde nde nasaye mwanamme na vumbuliwaye. Ho mgurenda zuki wangu Asmahani, wo nde zuki wangu. Pvamdzadze na mdzima mi naye, hanipara harumwa telefoni, hanambia ukana nisarone nde gendarmerie ya Moroni, nde naparise ye mwanamshe wangu wo ba hadjipveha ho gendarmerie. Ndjatsaha masuala mendji, tsimpara Saidi Lava, wo nde mwana wahe mwanamme hangu. Tsimuzise masuala pvayi hanambia ukana ngo gendarmerie. Tsinde gendarmerie, tsinde tsimparisi na mwanamshe wangu uwo. Mimi ndjamwona. Ndjamwona wakati uwo nahenda. Sha tsinde tsiparisa wanashe wangu wanaume, wanambia ukana hatrilwa fukoni fulani ubabusiwa, sha pour l'instant, raka djarongoa. Tsiredjeyi, tsende tsitsamba hindru tsili, pvala nasibu, tsiredjeyi, tsende tsimparisa, ula mwanashe wangu, nge apvo toujours, ari havumbuwa ukana haka Ikoni. Ikoni Djabali, kiasi ukana, juzi yo waroha hunu mdjini. Waroha hunu mdjini, saa 6, wende Moroni, Volovolo, wende waparisa mna mwanamme, ntsudjuwa mi ndje simu, waparisa mna mwanamme, Mwikoni, ari ohuza telefoni pvo shiloni sha Volovolo, ntsudjuwa wahadisi ndrongo ndrini, zahe waweleza ukana pvanu, ye mwanama woyi, mwanashe wangu woyi, hahibi mapesa ya mama hahe, halafu karitsu subuti raredjeyi mdjini. Ntsudjuwa zadunga yapvo, ba mi ndjaka mi nao. Mwanamme ari hawatrende zinu nde Ikoni. Oliho yabidi yapare ze fami, baada wamwambia mahadisi yo, wamwambia mahadisi wafanya hunu mdjini, sha haonokana nguwapveho Ikoni. Ntsudjuwa wahende hawafanya ndrongo ndrini. Yo nde hele mwanashe wangu yaeleza ho gendarmerie. Mwanashe wangu hababusiwa, Ye uka wena ndopvi, havumbua zisimu za wandru. Mi ndjaka iho Moroni, yadjoka tsivumbua zisimu, sha mimi, tsinu ngona kandza nizambe pvanu. Tsikutsaha nambe waka udunga Comores News, juzi, ye mwana mma hangu abirisi hapublie ndrongo, sha hamba kana usubuti ya publie ye hadisi inu. Sha haka uonesa mfano yahe video ne zinu zidjiriyo. Hanika mi yadiyo kana ngudjoka udja hunu, yadjadjo sha tsongeza nihele mwanashe wangu yaruha. Tsimpara leo, tsimwonesa baadhwi ya masuala, hanambia ka ngudjoka udja hunu leo, yadjadjo sha tsongeza yaroha, ne sha tsongeza yaredjei. Tsamba mimi ntsina ushinda nimnike ndrongo zindji hakuu, mana mi ntsi ba mi naye motro Moroni, sha pvo ulo nde nayo, wo nde mwanashe wangu, mwana mma hangu, na mama hangu, ne mdzadze mwinyi uzayi mwanamshe wo wa pvili wo yatawa, mana hata na pvahe mwanamshe wo wa pvili wo raka djauneha. She mwanashe wangu, alhamdulillahi, hauneha usiku wa djana, hadjipveha hu gendarmerie. Ye ngudjelezo kana, hapashia taxi, hauzisa, mana wo motro, tsimweleza ni ndo harumwa ze commentaire, wo motro ikao kadja kodjwa hata Moroni. Haparo enda Moroni kadombini no mi nde nambaliya, yakwende yahule nguo zaidi. Halafu hamwambia ye chauffeur ukana ngwandzo yende ho gendarmerie, chauffeur hambeha ho gendarmerie, hende kaho djele zaidi. Sha mimi ntsina ushinda nambe ndrongo zindji. Tsotsi ndo ukana ngamboshelo marahaba, wa commenter, wa commenter ndro, wa commenter nayi. Yaho kana, ula mwanashe wangu, yatawa juzi, hende unoneha, no hadja mnono, hau ntsudjua uka hadja mwade, ba pour l'instant, raka djapvehwa lapitali, hau ndjamwona yalala. Izo nakotsaha nihonese, mana baanda ndeze commentaire ikao wendji ni hao, baanda waone ye na mwanamshe, mwanashe waho ola, ngapvo nusu wa kwamba kaya zinu ndrabo, woyi tsi mwanamshe ikao maha 17, ngapvo wamba ukashe, we hata maha 30, ngapvo waendjeza hata, wodjo Mkomori, tsikandza hakikishe, uka uliho tsao, ngasi odahoni, mndru hao, wende zuki wahe, uhakikishe Wakomori wantsi balbala, warambuwe kana ngamdjadjuwe hamaha, watsione kaya, wasiwe mwamba ukaya, mndru atsione kaya, mndru nge bwabwa, nge mnene, izo pia ngazizidjuwao, ngasina wanashe hatru helilo. Uhakikishe watowe taradudi, ka ndizo izo mwahamba, ukala mwanamshe wa maha 17, ndo ndizo. Mimi mhuwahi nizambao, mi tsizalwa, apvo zalwa wayili, nge motro haka uzalwa. Mi déjà mimi ngamina 29 ans. Apvo, tsani ngamnionao, kamdjadjo ni amini uka mi nde mhuwahe, kuyadjo hamba ukana apvo zalwa wayili nge haka uzalwa. Marahaba mendji, yapvo nge baanda hasisiwa Moroni, nge ndene hifadhwi ili watsahe owandru kao ndo wafanya she trendwa shinu. Sha kandza ridjuwe, pvanu wandru wanu, kao wanu wamrenge zamvu, parce que unikiwazo kaya, pvanu yakaya Ikoni. Harenga wanu watoto waili wa Ikoni kao ye mdzima, ni kwa kayo huza telefoni, ho shindoni. Pvanu wamrenge zamvu, wende Ikoni, hau wafanya mahadisi wadunga na wasiza wo Ikoni, izo kao ndo wadjuwa. Upande wo ntsina ushinda nimnike ni ndrongo, mana mi tsirongoa wandru, tsimwambia ukana ndjaka iho Moroni na sauver motro. Sha mi tsidja zangu, woliho ngamina mwana mtiti, ni heli nadjiona. Tsika udja zangu pvo lensha. Tsiwahantsi, raha kwadja towa ndrongo zo kawa warongoa zangu. Ok. Oh, marahaba mendji, yapvo wandzani kao ngamridungao harumwa ye CDN, ngaridjakana ndrongo zindji, baanda karimwambia nukana ye hadisi yahe na mwanamshe hatru, ikao hafu harumwa mdji mtukufu wa duniani, harumwa Mbude, ikao ripveshewa ze risala, ripveshewa ye mafoto ne mefami, ili ritsambaze, ili ye mwana woyi yashinde, mwanamshe woyi yashinde yaonehe, mana yambwa mwana tsi mdzima. So, ya alhamdulillahi, ye mwanamshe haredjei ho dahoni, be nge pvanu rizamba mana, eka pvala haka hunu dahoni, djo kari rimonesi zanyika, tsoyi, kweli tsoyi, ka, sha, hama ndeheli mwaishia, haredjeziwa Moroni, Nge ndene hifadhwi iho ili wafanyiwa ze enquête, habaliwa tsena ya se Ikoni ili wandru wao wende watsahwa. Eka wanu wandru kao wakandza wafanye ndrongoo za kiupeo, hau ndrongoo mbi, sha lazima ngwadjonikiwa ze hukuma zahao. Apvo nge Wakomori watukufu wandzani, apvo nge si ngaridjo heza ledji, riambe ukana ndrongoo hama ndezi, apvo nge lazima ye sirikali, hau ye mahakama, mshinde mfanye hazi yahanyu heli haladhimu, eka itsokaya owandru ikao nde yakande nao, hau wamrenge, sha washinde wahundre tartibu, ya ukana owandru wanu wahukumulwa, eka itsokaya wafanya ndrongoo za kiufujari, wahundrihe wahukumulwa. Yapvo nge tsena pvanu amwe hadisi, pvanu, nga mwishi ya ndo kapvanu tsi nda ya yeshe, sha pvanu waka waili, ye mdzima, hata mpaka ndapvaha, tso inga djaredjei, tsi nde helilo, hata mpaka ndapvaha, ngadjaredjei, e mdzima we mwananya, hau mo mdjini, mwandzani mo mdjini. Mdjini bahi, mo mdjini. Mahunu mo mdjini, yapvo nge. Hatso dja hunu dahoni hatru, hadja mrenge mwanashe wangu wa roha. Marahaba mendji, yapvo nge ngaridjo enda na uziya pvanu, sha holiho, we mdzadze ikao mza mwana, hau za mwana, wasiya hindri ikao udjwandza uyatekeleze, utekeleze makalima hindri djumwa wasiya, usoni mwa umati Muhammad, hau mdzadze ya za mwana, dja zinu, eka zidjiri, hau zidjiri, hau upvehe risala, usoni mwa watoto wanu, wadjuwe heli ikao ngwawendao, ba kasi nyangu, ngwatru wadzadze hao balbala, no wananyao, ne fami, hata bali ye daula, ngwaitriyao balbala. Makalima hindri ha mwiso, ikao udjwandza uyatekeleze. Makalima hangu ya mwiso, tsidjo handza, baada ngarizayao, ritunge wana, ni heli waenshio, ni heli wendao, na nasi pvatru, si mandru maduha, na rile ukana o wana, mwana tsi wa mdzima. Parce que wende mwanashe wangu, hata watsi publier photo, hau tsi ndrini, nyinyi wanama mlo Facebook, FM, hau mlo Comores Info, na mdjuwe ndo heli mkomanteo, na hindri ntsidjo mwombani ukana, sisi karidjodjwandza rize nayi. Kapvatsi mdzadze yadjwandza ye mwana yahundrwa ni mbi. Ok, yapvo marahaba mendji, ngaridjo enda na uziya pvanu, rimlaheni pvanu, rimwambieni ukana, ndizo ye na mwanamshe wahatru woyi, ikao tsayo ritriya mapicha pvanu. Alhamdulillahi, hende na uparisiwa, yapvo nge zadjiri mwishiya, kaitsina laiti, ya ukana ridi riziredjeze, holiho mzishiya. Yapvo nge nyi mwakondjiya pvasa, ngamdjo rudi tsena, eka rikupe pvanu, mdi mredjei harimwa ye video, ili ngamdjo parisa e hadisi, heli ikao nde yapvira, harimwa ye video inu sha kaitsina laiti ridi riredjeze eza mbishiha. Yapvo nge marahaba mendji nyi ikao nyi uridunga, ngamdjo ko ridunga baada pvanu. Mke djumwa uridunga, mke djumwa u aime, mke djumwa uripartager ya video. Hau ndji mdji abonner harimwa ye CDN, holiho, ngamwandzao mparise ze information, mparise ze actualité, na mdji abonner ha windji harimwa le daho la CDN, Comores Dunia News, eza tsatsaya ngamdjo zidjuwa, eza ndzo zidanganyihe, ngaridjo zitriya ili rishinde rizirengeze, eza rengeleya, ngaridjo rizitriya rizirengeze mdjumwa yapvo, yapvo nge iyo nde makswada yahe télévision en ligne hatru inu, ndo usawa wahe mwana Mkomori. Hata mpaka nda yapvo ngaridjo donana tsena, harimwa barnamaji za sana za saya, yeka ye mauti iririhiza. Ze djamaa, pia salam. Shukran.